хъысмӕттӕ Мӕн удӕ нӕ уырны, ӕрмӕстдӕр Чырысти. Нырид ӕз фӕлӕггад. Мӕ зӕрдӕ фӕрысти. Везӕртӕ хорз куыдӕй зонӕм, афтӕмӕй нӕ театры ацы сценӕйы ӕрцыд ӕвдыст диссаджы цымыдисон аив спектакль «Тиль». Йӕ режиссер-ӕвӕрӕг уыди Джелиты Хъазбег ӕмӕ мах абон ныхас кӕнӕм йӕ сӕйраг архайӕгимӕ, тынг курдиатджын ног фӕлтӕрӕй артистимӕ Засеты Вадим. Саламавӕт Вадим. Мӕн фӕнды базонын хӕсы спектакль Шалымӕ премьерамӕ не рхӕццӕй уалымӕ сынкъарӕнтӕ уыди хӕсы куыстимӕ баст. Ӕппӕты стырдӕр куыст мын фыццаг мӕ фыццаг стыр куыст у хай. Сӕйраг хъайтар ахъазыдтӕн. Мӕ репетицион моменттӕ су мӕ бон зӕгъӕн рагӕй йӕ райдыдтам вӕрын, фӕлӕ нын куы нӕм сӕрсыдис, куы нӕм сӕрсыдис, гыццылтӕй бакуыстам. Мӕ нын фӕлӕууыдис ӕдӕртӕй, кӕнӕ нын гастрольтӕ уыди, кӕнӕ нӕм чидӕр фӕрынчын ис. Мӕ йӕм гыццыл рывнӕлдтам, мӕ тести ныууагътам, мӕ йӕм ногӕй куы бавнӕлдтам, мӕ та фыццаг сӕмӕй райдыдтам, уыдон нымӕ ногӕй ӕрхъуыды кодтам, мӕ та исти дарддӕр асыдыстӕм. Мӕй дарддӕр ма музыкалон спектакль у зарынджы хъӕуы ин ӕз мӕхӕдӕг заргӕ никуы кодтон сӕргӕ-сӕрӕнбонты. Мӕ сӕмӕй дыууӕ нотӕй бахон уый тыххӕй дӕр уый тыххӕй дӕр мӕ иу тынг бирӕ богусын бахъуыдис ӕмӕ мын гыццыл аккаг ӕмбӕлон авӕрыл мын цӕмӕй рацӕуа. Мӕ уый дӕр уый дӕр йӕхи роль ахъазыдис уыцы уавӕр. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ спектакль мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ куыст мӕхи нкъарӕнтӕ йӕ зӕгъджынӕн йӕ куыстмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, кусгӕ кодтон бирӕ. Куыстмӕ дӕр уыдтӕн сӕттӕ, режиссеримӕ дӕр Казбегимӕ нын кӕрӕдзимӕ быцӕу нӕ кодтам, ӕмбӕрстон ӕй се хъӕуы. Мӕ та мын сдӕртой мын куы райдыдта журнал, я сразу бамбӕрстон, мӕ иу райдыдтон архайын, цӕмӕй аккаг продукт рауадзӕм. Репетицитӕ уыдысты тынг хъӕлдзӕг, цӕмӕй зӕгъӕм хъӕлдзӕг. Сдӕр сценӕйы уарзтам, зӕгъӕм, мӕнӕ Игоримӕ, уый дӕр мӕ курсаг уыд Тедеты Игоримӕ, зӕгъӕм, зӕгъгӕ, йемӕ сдӕр сценӕ аразӕм. Мӕ дыууӕтӕ дӕр ӕвзонг стӕм, кусынмӕ сӕттӕ стӕм, хъӕлдзӕг стӕм, охынджылӕг кӕнын дӕр нӕ фӕндын байдайы. Мӕ рауаг сценӕ у, зын сценӕ нӕу, Игорь кӕугӕ рацӕуын байдайы, йӕ усы тыххӕй кӕуы, осыди, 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 осыди. Ӕз дӕр бахынджылӕг кӕнын, мӕ йӕ фарсмӕ бахауын, йӕ фарсмӕ бафӕлдахын байдайын кӕугӕйӕ. Мӕхӕй аразын райдыдта мӕ автора, йӕхигъӕдӕй афтӕ рауадис мӕ хынджылӕг кӕнын райдыдта, мӕнӕн ӕй ныууазын кодта Хъазбег. Уымӕй дарддӕр ма мӕ шу мӕ бон зӕгъын, фыццаджы дӕр уал райдыдта кусын немӕ, мемӕ мӕ Игоримӕ, уымӕн ӕмӕ уӕддӕр ӕвзонг фӕсивӕд стӕм, мӕ махимӕ фылдӕр куыст хъавджын йӕ зӕрдӕ дӕр ӕхсайдта, то нӕ фӕтыхстӕм, кӕнӕ та ӕндӕр исты хабар ӕрцыдис ма. Рамбырд-иу нӕ кодта куыстамимӕ. Уый фӕстӕ хистӕр кары мӕ хистӕр актертимӕ куы райдыдтам кусын, уый дӕр цымыдисон процесс уымӕн ӕмӕ ӕвзонг актерӕн йӕ хистӕртӕм кӕсын у стыр стыр хцондзинад хӕссы дӕр сӕрмагондӕй мӕнӕн зӕгъӕм, куы кӕсын байдайын хистӕртӕ куыд кусынц, куыд хъуыды кӕнынц, куыд дзурынц, кӕрӕдзимӕ куыд ныхас кӕнынц, режиссеримӕ куыд ныхас кӕнынц, кӕрӕдзи куыд бамбарынц, куыд азмӕлынц, уыдӕттӕм кӕсгӕ лӕг, лӕг йӕ профессионалон ӕгъдауы хъӕздыгӕй хъӕздыгдӕр кӕны, ма хауи у хауи тынг хорз практикӕ у. Ай у айдан! Алкӕмӕн дӕр дзы йӕ бон у йӕхи фенын фӕрсырдыгӕй. Иу хуымӕтӕг флоринаргӕй фендзыстут уӕ халдихтӕ. Ныссиды айдӕн хъӕрӕй Шалала, фӕндаггон, бакӕса сӕртӕм цӕмӕй. Хӕмхудтӕ фенай абон. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, хӕмхудтӕ фенай абон. Мӕ фыдбыдон цӕмӕй хызт йӕ сӕрбӕрзӕндты хаста, Нӕ уарзта моладзанты маст. Сӕрмагондӕй мӕнӕн афтӕ зӕгъон мӕ фыццаг стыр куыст уым дӕр фӕрӕдиджынӕн, уымӕн ӕмӕ мӕ уый размӕ дӕр ахъазыдтӕн, бантыстис мын сдӕртӕ хъазын. Сӕйраг архайӕг нӕ уыдтӕн, фӕлӕ зӕгъӕм, Ӕрӕджы уыдис уый дӕр, ахъазыдыстӕм Фатимӕ, Дзуццаты Тамерланы спектакль. Уым мын бантыстис ахъазын Джамбулаты. Джамбулат уыцы спектакль мӕнӕн ныуагъта стыр ӕнкъарӕнтӕ, уымӕн ӕмӕ хӕуи у ай тынг стыр мӕ тынг зын куыст у. Ӕртӕ рахӕсты йеддӕмӕ мын фӕлӕ рахӕст дӕр ахӕм стыр ӕнкъарӕнтӕ изӕг у. Мӕ фыццаджы тӕрсгӕ дӕр фӕкодтон, кӕй райдыдтон вӕрын, уӕд. Фӕлӕ куыд фӕстагмӕ афтӕ ӕрӕмбырд стӕм, ме рауагътам. Уӕззау куыст у, уымӕн ӕмӕ кӕд тъилмӕ аборджынӕн, тъилӕн йӕ жанр дӕр ӕндӕрхуызон у. Рӕуӕгдӕр сӕ исчи уым дӕр уӕззау моменттӕ, фӕлӕ йӕхӕдӕг ӕмткӕй рӕуӕгдӕр кӕй сӕ спектакль, уый йӕхирдыгонау зын у. Фӕлӕ Фатимӕ та йӕ жанр дӕр у, трагедия у йӕ жанр, нӕхъӕнӕй уӕззау, уӕззау ӕнкъарӕнтӕджы хъӕр. Мӕ уӕззау стыр куыстытӕй сӕ фыццаг хӕуи у. Тыхсгӕ дӕр кодтон, уымӕн ӕмӕ уый та куыд мӕ Фатимӕ Джамбулат Хъазаев зар. Ӕмбӕлон нӕ уыдаид мӕ кусгӕ дӕр ыл бирӕ фӕкодтам, ныхӕстӕ дӕр кӕрӕдзимӕ бирӕ кодтам. Тамерлан Ефимович нӕ ӕрӕмбырд кодта фӕсивӕды. Джамбулат Фатимӕ ӕмӕ Ибрагим фӕсивӕд уыдыстӕм. Ӕрӕмбырд-иу нӕ кодта, ныхӕстӕ кодтам имӕ алы хъуыдыйады фӕстӕ дӕр. Хай шы нысан кӕны, шы дӕ фӕнды зӕгъын, шы хъуыдытӕ дын сывзӕрдис куы ӕрбасыдтӕ, шы хъуыдыимӕ ӕрбасыдтӕ. Мӕ хӕус фарстатыл куы хъуыды кодтам, жоппытӕ сын ссардтам. Мӕ сӕ равдыста. Уымӕй дарддӕр Фатимӕйы тыххӕй мӕ сфӕнды зӕгъын, бирӕтӕ мын дзырдтой, куы йӕм бакастысты, уый фӕстӕ, ома Джамбулат, дам, ӕвзӕр сӕмӕн у, дам, дам, ӕндӕрхуызон барстой мӕнӕй киномӕ. Мӕн йӕ бомбӕ сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ бамбӕрстой, ма мӕнӕй киномӕ барстой, фӕлӕ Хетӕгкаты Къоста шы ныффыста ма шы кино систы, уыдон кӕрӕдзийӕ дард лӕууынц. Уымӕн ӕмӕ уӕд уыди советон дуг, советон дугы рӕстӕг уыдис ма Ибрагимы уым, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кусӕг лӕг уымӕ раразмӕ кодтой. Фӕлӕ сагӕй Къостайӕн ахӕм афтӕ фыст нӕу, дуэлейы юнг сын цӕугӕ дӕр не ркодтой, уымӕн ӕмӕ Джамбулат кӕсы у ӕлдар, ӕлдары лӕппу, хӕст федта, рыздӕхтис мӕ. Йӕ сӕрмӕ хӕсгӕ дӕр нӕ бакодтаид. Исӕмӕй мӕнӕ хос лӕгӕн уыйас аккаг сараза мӕ йемӕ дуэльмӕ рахиза. Нӕ, уый дӕр цы нӕ уыдаид. Мӕн афтӕ фехста, мӕ фехста сусӕгӕй, сӕмӕй мачи, мачи йӕ базона, ома Джамбулат уый йонг ӕрхаудта, сӕмӕй хайы фехса. Ӕгайтма та мӕм ног фӕзындтӕ. Тыхджындӕр та. Цы йӕм ис фау? Фатимӕ хатт! Кӕм ис дӕ дзырд? Цы фесты сомытӕ, нӕ фӕнд? Ныр нал ис раздӕхӕн. Цӕуӕд, дзӕгъӕл сыл мауал кӕн ды мӕт. Дзырд фӕливӕг. Борис Годуновы гастроли спектакль рожитис фарвалас баласай кодтам ма. Уым та хъазыдтӕн Бесы махайрӕгы. Йӕхи рхъуыды у, Тамерлан Ефимовичӕн йӕхӕдӕг йӕ бакодта уыцы персонажы. Текст мӕнджы уыйас нӕ уыди, сас мӕнджы уыдис пластикон змӕлд, саскомӕй хъазыд, фӕлӕ Уый дӕр мын уыдис ног цыдӕр. Уый уыдис ме стырдӕр куыстытӕй, се ппӕты фыццагдӕр мын уыдис уый стыр куыстытӕй. Джелеты Хъазбегимӕ дӕр рогӕй кусӕм ӕртӕ спектакль нӕм сӕвӕрдтам, ӕртӕ спектаклы дӕр дӕн. Фыццаг спектаклы нын уыдис Дон Жуан, уым массон стенаты хъазыдыстӕм фӕсивӕдимӕ. Дыккаг спектакль Саунымӕт, уым хъазыдтӕн уымӕ Дух гор, фӕлӕ мын уыдис уым фылдӕр мын уыдис хореографион уазджы хостон уым. Зыдта кафӕг лӕппу дӕн, загътой йын ӕй мӕ мӕ бакодта спектаклы, афтӕ ахӕм мӕ дам ахӕм хъуыдис, мӕ дам мӕ фӕнды, цӕмӕй дам мын ӕй сӕххӕст кӕнӕм. Ӕмӕ ныр ӕртыккаг атайын сӕйраг хъайтары ахъазыдтӕн. Вадим, сымах стут, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ног фӕлтӕр театрӕн ӕмӕ сымах ашы спектаклы хъазыдыстут сӕйраг роль. Не? Тиль. Ерын ушу образ махмӕ куыд у ввахс ӕви дард, уый мах фенджыстӕм абон нӕ интервьюйы раныхас кӕнджыстӕм, фӕлӕ мӕн цымыдис кӕны уимӕ, сымахӕн хай у ӕртыккаг спектакль стыр куыстытӕй. Ӕмӕ сӕ фӕивта уӕ миддунейы хевӕды рӕстӕгӕй куы фестут сымах уӕлдӕр ахуырад абоны бон бонимӕ баст. Куыд дипломированный специалист, афтӕ куы ӕрбахызтыстӕм, уӕд Ерынмӕджы бирӕ ницы фӕивта, уымӕн ӕмӕ нӕуи дӕр хомыдыстӕм нохуыры райдайӕны Ерынмӕ. Фӕлӕ йӕ зӕгъджынӕн афтӕ, ахуыры ахуырмӕ куы ӕрбацыдыстӕм, уӕд нӕ ӕрбакодтой хӕрдӕм, нӕ спецпредметтӕ сыдысты хоммӕ, нын театр зонгӕ у. Куы ӕрбацыдтӕн, уӕд уыдтӕн, куыд уын ӕй зӕгъон, удӕй афтӕ хъӕздыг нӕ уыдтӕн, фӕрсын дӕр нӕ уарзтон. Хъуыды, мӕ хъуыды дӕр бӕрзонд уавӕрыл нӕ уыди, бӕрзонд къӕпхӕныл мын нӕ уыдис, фӕлӕ ахӕм афтӕ зӕгъджынӕн сӕргӕйӕ нахуыр нӕ сордам ӕрвыста, мӕ дыккаг хӕзурӕй худын. Ам сӕргӕйӕ, ам кусгӕйӕ, адӕмы ныхӕстӕм хъусгӕйӕ, хистӕртӕм, уымӕй мӕ хистӕртӕн дӕр мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг, уымӕй уӕлдайдӕр та мыхуыргӕнджытӕн. Уымӕн ӕмӕ уыдон стыр куыст бакодтой, баххуыс мын кодтой. Уыдоны фӕрцы лӕгӕн йӕ хъуыды фӕивта, хъуыды кӕнын райдыдтон, арфдӕр хъуыды кӕнын райдыдтон. Уымӕй мӕ бузныг фӕнды зӕгъын. Мӕ хистӕртӕ мын кӕй нывӕрдтой мӕ сӕры усы хъуыды, цӕмӕй йӕ агурун, куд хуӕздӕр уджени, содамӕ рагмӕ сирохӕсджын ӕвсы продукт уджени, сидӕфӕндджени зӕгъӕн сценӕ адӕмӕн. Мӕ хъуыды фӕивта мӕнӕн хорзырдӕм, уымӕн ӕмӕ кӕс чингуытӕ кӕсын дӕр райдыдтон, цымыдис кӕнын дӕр мӕ райдыдта алцыдӕр, хай куыд у, уый куыд у, ас адӕймаг цӕмӕй сӕры. Актеры профессия афтӕ у мӕ, зӕгъгӕ дын цыдӕр роль радтой, уӕд ӕй агурыс цы хуызӕн, фыццаджыдӕр ын агурыс йӕ формӕ. Уымӕ походка, куыд сӕ адӕймаг, куыд журдженис, хъӕлӕсӕй журдженис, цы сӕстынгас ын уыдженис, йӕ характер цы хуызӕн уыдженисмӕ. Мадӕмӕ гӕсгӕ куыд уыди, дӕм ӕввахс Афтӕ зӕгъджынӕн тъилмӕ йӕ йӕ хъаззагдзинадмӕ ныввахс у, фӕлӕ бынтон нӕ, уымӕн ӕмӕ алы адӕймаг дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕрӕдзийӕ хицӕн кӕны, фӕлӕ удӕй йӕ хъуыдытӕ мӕнмӕ, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ сӕнчмӕ мӕм ӕввахс сты. Уымӕн ӕмӕ у тӕлфаг лӕппу, мӕхӕдӕг афтӕ тӕлфаг нӕ дӕн, менталитетмӕ гӕсгӕ дӕр, мӕ хъомыладмӕ гӕсгӕ дӕр, фӕлӕ уый у тӕлфаг лӕппу, хъазаг лӕппу, фыдуаг, уымӕй дарддӕр ма у рӕстдзинадыл хӕст. Нӕ тӕрсы, зӕгъгӕ, зӕгъӕм, профусӕй, паддзахӕй, нӕ сӕ тӕрсы, комкоммӕ сын ӕй зӕгъдженис йӕ хъуыды. Гыццылӕй бамбӕхсдженис юморы хуызы, фӕлӕ уӕддӕр зӕгъдженис. Мӕ уымӕй мӕ зӕрдӕмӕ мӕнӕн уыцы персонаж ссары тынг. Мӕнмӕ гӕсгӕ абоны дуджы актуалон у, уымӕн ӕмӕ уӕды Фландрийы сӕрджытӕ ӕмӕ ныры Хуссар Ирыстоны ӕзӕджынӕн ныры Чъребайы сӕрджытӕ сӕ хъуыдымӕ ӕмӕ сӕ менталитетмӕ гӕсгӕ сты иуылдӕр сты ӕмхуызӕнгонд. Сдӕр хицӕндзинӕдтӕ джиз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ сӕ удтӕ сӕрибар кӕй сты, сӕрибар кӕй агурынч. Мӕ хъӕддых хъӕздыг мӕ хъӕддых удты хицӕуттӕ кӕй сты, уӕд уый усы дуджы дӕр зыны, куы йӕ бакӕсай, уӕд мӕ махмӕ дӕр ныры дуджы дӕр зыны. Уымӕй дарддӕр ма ис усы хабар дӕр ма уӕд сӕ Фландрийы, Фландрийы сӕ уӕд Испани, Испани сӕ рылхъывта, джис сӕ дардта сӕрынмӕ, махӕн дӕр уыдис нӕ истори, хъыгагӕн махӕн дӕр нӕ истори 1909 азтӕй суанг 2000 азы июнь махӕн дӕр нӕ истори уыдис хъыгагӕн усы, махӕн дӕр уыдис ахӕм уавӕр. Мӕ уымӕ кӕсгӕйӕ кӕрӕдзимӕ сӕ куы аборай, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ у актуалон. Сӕрибардзинадыл журӕм нӕ спектаклы, уымӕй уымӕ нӕ кӕсгӕ дӕр ма ис шиндзинад дӕр ис, бирӕ уарзондзинад дӕр ис, мӕнджы хъыгагӕн сӕ дӕр ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ алы хорз мӕ курдиатджын взонг актерӕн йӕ сӕрд театрӕй дарддӕр ма у цыдӕр йӕхирдыгонау сӕрдимӕ баст. Ома сымах цымыдис кӕны театрӕй дарддӕр? Цалынмӕ театралон факультетмӕ поступать кодтон, уӕдмӕ кодтон кафгӕ. Мӕ хӕдзар фӕндаг дӕр иуылдӕр симды схъомыл стовтӕ зӕгъджынӕн мӕ мад. Мӕ мад дӕр кафыдис. Мӕ мады хо кафы, мӕ мады мад. Мӕ мады фыд ме фсымӕртӕ симды хоры зарыдысты. Уымӕ гӕсгӕ мӕхӕдӕг дӕр гыццыл куы фӕхъомылгонд дӕн, афтӕмӕй башыдтӕн кафынмӕ. Фӕкафыдтӕн, кӕд нӕ рӕдийӕ 10 кӕнӕ 12 азы бӕрц фӕкафыдтӕн мӕ мады хомӕ. Мӕ кафтӕй, кафтӕй кӕнын улӕфгӕ, кафтӕй мӕ музыкӕ кӕнын улӕфгӕ. Тынг ӕхсызгон мын у. Мӕнӕн фыццаджыдӕр, мӕ куысты дӕр афтӕ у, ерын дӕр. Ӕз музыкӕ куы фехъусын, уӕд мӕнӕн вӕййын бойдӕ бирӕ ӕнцондӕр бамбарын, ахӕм сыхъуыдыджы уыдженис, куыд уыдженис, йӕ формӕ нын чунтӕй дӕр бамбарын байдайын. Кафынӕй дӕр кафгӕ кафын уарзын бирӕ. Музыкалон бойкотты ма мын уыцы фадат ис ма кафын уарзынчмӕ. Уӕд нал лӕуджынӕн, уымӕн ӕмӕ кафын уарзын тынг бирӕ. Ӕмӕ мын мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уайгӕ дӕр мын кӕны. Уымӕй дарддӕр ма уарзын активон шорт кӕнын. Афтӕ нӕ зӕгъджытӕ мӕ мӕнӕ диссаджы спортсмен дӕн, фӕлӕ спорт йӕ хуызы дӕр. Цымыдисмӕ кӕны кӕм футболӕй хъазын, кӕм ӕзмӕлын, уарзын ӕзмӕлын, цӕмӕй уымӕн ӕмӕ фидар буары, фидар удсӕры. Уый дӕр, уый дӕр мӕ цымыдис кӕны. Уымӕй дарддӕр ма цымыдис кӕнын тынг чингуытӕй. Фӕстаг хатт бафарстон, пьесӕ бафарстон фӕстаг хатт Мрожек иммигранты диссаджы пьесӕ, уый дӕр стыр арф хъуыдытимӕ. Ныртӕккӕ та чингуытӕй хъуамӕ райдайон кӕсын, гъӕл мӕм кӕсын, цӕмӕй мын ӕй мӕ ахуыргӕнӕг Бибылты Сослан радта «Мысли великих» киндзиг. Шолдӕр хъуыдыйады мын бакастис мӕ мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕсыдис. Цымыдис мӕ кӕны, шы шы хъуыдытимӕ ныффыста лӕг мысли великих, мысли гениев. Йӕ ном дӕр мӕм цымыдисон фӕкастис. Мӕн ӕрӕджы хъаздыстӕм Сказка рыбка уымӕй ӕзӕгъджынӕн. Мӕм Сослан Георгиевич бафарста иу хъуыдыйад. Хайдам сӕ дих кӕны фонджуравеныл, алкӕсы тема дӕр. Зӕгъӕм, райста рыбка, рыбкайы кой дӕр скодта. Фыццаг уравенелӕн уыдис, мӕнӕ фыццаг бакастӕй сфенджын ӕви зӕронд лӕгмӕ скъӕрӕга ус, фыдсыл ус. Дыккаг уравенел уже рахаста зӕронд лӕгӕн йӕ къиндзикӕй фӕцы, зӕронд лӕгӕн йӕ сӕмӕсӕры зӕронд лӕг афтӕмӕй сӕ сӕмӕн бары, йӕ фыруарзтӕй йӕ зӕронд усмӕ. Дыккаг уровеньмӕ рахаста ӕртыккаг уровеньыл суанг ахӕццӕ ис уже суанг ахӕццӕ ис Грецияма, Древний Грецияма. Мӕ сӕ барста. Бирӕджы нӕ бакастӕн, уымӕн мӕнӕн репетици хъуамӕ райдыдтаид, фӕлӕ мӕн уый дӕр фаг уыдис ӕмӕ мӕ бацымыдисмӕ кодта. Гъола ма дарддӕр та мӕ иннӕ хъуыдытӕ та сӕхуызӕнӕджы сты. Арф хъуыдытӕ, бӕрзонд хъуыдытӕ сты мӕ цымыдис кӕнын, чингуытӕ кӕсын, уый тыххӕй уарзын. Адӕймаг цасдӕр ӕнкъарӕнтимӕ ныффыста, мӕ цыдӕр хъуыды нывӕрдта, мӕ цымыдис кӕны, ас адӕймаг куыд хъуыды кӕны, мӕ сӕй тыххӕй ныффыста, уый бамбарын. Вадим, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сымах абон кӕнут фыццаг ӕхсӕвтӕ ӕмӕ сты тынг аив, мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг хорз къахсӕвтӕ театры фӕндагыл, фӕлӕ мӕн фӕнды базонын, цы плӕнттӕ уын и фидӕнмӕ ахуыры дарддӕр кӕнджыстут ӕви баззайджыстут ацы профессийы, цы плӕнттӕ уын и фидӕнмӕ? Режиссурӕ хъуыды кодтон. Режиссура дӕр уӕззау куыст у. Ахуыры рӕстӕджы этюдтӕ вӕрдтам, сценкъатӕ арӕзтам мӕ куы-иу сарӕзтон, уӕд-иу дӕр хъуыды нывӕрдтон, мӕ мӕ бацымыдис кодта, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис уыцы процесс. Мӕ мӕ бафӕндыди зӕгъын, фӕлӕ мӕ бафӕлварон мӕхи, фӕлӕ нымӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цъӕхтӕн нымӕ ӕмсӕттӕн адӕм сты иу охыр фонджазы. Мӕ зӕгъгӕ застӕн ахуырмӕ, уӕд фонджазы фӕстӕ сӕвджынӕн уже сосмыл сӕвджин, садмыл сӕвджин ис дыууын авдазы. Мӕ дыууын авдазӕй уже актерӕн фӕзындӕр уыджинис, мӕ фӕнды цалынмӕ ӕвзонг дӕн, уӕд мӕ сценӕйыл бакусон. Чи зоны фӕсарӕн, фӕсарӕнтӕм нӕ сӕвджыстӕм, фӕлӕ Уӕрӕсе зӕхмӕ чи зоны сӕуӕм, кӕимӕдӕрты фембӕлы, кӕимӕдӕрты аныхас кӕны, дзӕбӕх цымыдисон адӕмимӕ, зондджын адӕмимӕ, курдиатджын адӕмимӕ, кӕдонӕй ды дӕхицӕн чидӕр райсай, дӕ уды фӕхъӕздыгдӕр кӕной, дӕ хъуыды фӕхъӕздыгдӕр уа. Сценӕйыл дӕр, сценӕйыл кусгӕйӕ дӕр чидӕртӕ нырма базонун мӕхицӕн. Гыццыл фӕ хӕйрӕджджындӕр уын, афтӕ ӕцӕгджынӕн. Мӕ интеллектуалон багаж дӕр фӕфылдӕр кӕнын мӕ мӕсти фӕнды дарддӕр бафӕлварын режиссура дӕр. Уыдзӕни райсом тох, ӕмӕ иннӕ бон дӕр. Ӕндӕр мадзал нӕй, рӕстӕг дӕр нын нӕй. Ӕндӕр уӕларв мӕ сӕрмӕ ныр, ӕз дӕр ӕндӕр. Къласы ртхутӕг мӕ зӕрдӕмӕ хойы, йӕ ӕмдзӕгъд мын судзы мӕ сӕр. Абон зынг рӕстӕг мӕ фыды фӕныкыл. Нӕрхӕлӕттӕ зилынц, сармадзан цӕгъды. Дӕуӕн, мӕ зынаргъ фланг, мӕ зӕрдӕ дӕтты. Сӕрибары номыл, мӕ уарзты фӕдыл, дӕуӕн, мӕ зынаргъ Фландри, мӕ зарӕг кӕнын. Бантысӕд уын стыр ӕнтыстытӕ мын дзуры мӕ зӕрдӕ, Вадим. Бузныг, бузныг. Ӕмӕ махӕн та нал ӕвӕрд у фӕсиз ног фембӕлдмӕ эфиры.